Nyob zoo rau nej sawv daws ib tsoom kwv tij Hmoob thiab ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Tsis hais nyob rau sab ntuj twg lub teb chaws twg, nej cov uas ho tuaj saib tuaj caum tuaj mloog kuv Yeej Koob Xeem Yaj nyob rau saum YouTube no na. Hnub no kuv yuav muab lub sij hawm no los hais ib sob lus no. Txawm hais tias kuv hais tau phem, hais tau zoo, hais tau siab, hais tau qis, los nej xav hais tias kuv hais rau saum YouTube no xwb. Kuv nim no thov zam lub txim rau ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab na mog. Mas sob no no ces kuv hais ncaj nraim mus rau khub niam txiv uas nkawd muab nkawd tus ntxhais coj los mus qua rau nim no tus kwv tij ntxawg muam uas yog Saub Ntsuab nyob rau teb chaws Amelikas, tus kwv es nyob rau nim no lub teb chaws Amelikas no na, es los mus yuav nkawd tus ntxhais nyob rau lub teb chaws nim no Nplog, nyob rau sab Xeev Khuam ntawd na, ok. Mas kuv hais li no, txawm kuv hais tau zoo thiab tsis zoo los xij na, hauv lub ntiaj teb no muaj ntau hom neeg uas kuv ntxub yom. Kuv ntxub mas ntxub cov neeg es ntaus poj niam na, ntaus poj niam cuag li tus poj niam ntawd yog tsiaj, es ntaus kom tuag, ntaus tsis txuag li ntawd na. Hom thib ib hom kuv ntxub ntawd. Hom thib ob kuv ntxub yog hom neeg es txiv neej laus es mos tej me nyuam ntxhais tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo es 12 13 xyoo nkaus mus rau tej me nyuam yaus 7 8 9 xyoos es muab tej me nyuam ntxhais txhom, muab mos, muab deev, muab ua li no na. Cov nws lub paj hlwb zoo li ntawd lawv hu ua psychopath, cov neeg nim no paj hlwb, nim no animal no na, cov neeg zoo li nws lub paj hlwb tsiaj no lawv hu ntawd na, paj hlwb tsiaj na, ok. Hom thib peb tuaj kuv ntxub cov niam thiab txiv uas tsim tej me tub me nyuam, yug tej me tub me nyuam los tsis hlub es muab lawv saib zoo li tej tsiaj, muab lawv muag ib yam li tej dev, tej npua, tej qaib, tej txhu, tej qoob, tej loo, tej khoom coj los siv. Hom no hom thib peb kuv ntxub na, ok. Hom thib plaub kuv ntxub yog hom tib neeg uas nim no lawv hu tias pedophile, mos poj niam lub no, mos luag tej poj niam deev nim no. Ces hom thib tsib kuv ntxub yog hom tib neeg uas nim no, hom tib neeg no yog hom uas tub sab tub nyiag es nim no ua laib ua cum nyiag luag tug coj los, huas nab laib loj loj nyiag ub nyiag no tua neeg nyiag li ntawd na, ok. Muaj li no xwb cov kuv ntxub na. Mas yog li ntawd kuv thiaj yuav los hais khub niam txiv no no ces khub niam txiv no poob rau ntawm ib qho ntawm rau leej los yog tsib leeg tsib hom neeg kuv ntxub ntawd na, ok. Mas yog li no kuv sob lus no ces kuv hais los mus rau khub niam txiv uas nyob hauv lub teb chaws Nplog. Nej leej twg paub leej twg pom leej twg hnov los thov share kuv video no mus kom txog ob niam txiv no na. Kuv yog Yeej Koob Xeem Yaj nyob rau teb chaws Amelikas. Nej txhob xav tias o, tus ntsej muag dev no ces hais peb li no ces peb cwj nws lub ntsej muag tsa lwm hnub los teb chaws Nplog peb yuav muab nws txhom coj mus ntaus coj mus tua. Kuv tus no tsis tso zis ncaj rau teb chaws Nplog lawm. Kuv tawg teb chaws kuv tsis yog tawg 75 tab sis kuv tawg 82, 81 na, 81 na, ok. Kuv niam thiab kuv txiv no tau ploj rau ntawm tus Naj Khoom no mus lawm vim yog nim no txoj kev uas nim no tsis haum xeeb txoj kev uas zoo li nim no kev koom sam li no muab peb nim no tsim txom lub no kuv thiaj khiav hla dej. Tej niam tej txiv thiaj coj peb hla dej thiaj li ua rau lawv ploj lawv tuag tag mus lawm. Yog li ntawd kuv yeej nim no muaj experience los yog kuv yeej tau los lub teb chaws Los Tsuas ob peb zaug lawm tab sis kuv ntsib tej teeb meem uas zoo li Ntxawg Muas no tab tom ntsib, tsis yog tias kuv tau mus ua phem rau luag lub no. Kuv los mus nyob rau teb chaws Nplog ntawd los yog rau sab ntawd, luag li ham leeb rau kuv li lub no xwb, tsis yog ham leeb li cas na. Kuv tsis nyiam qhov tias yus mus xaj ib tais mov noj no, yus twb tsis paub hais tias tus nqi li cas li no, luag cia li muab qhov uas nim no zaub mov ntawd los rau yus noj tag ib ntsis luag cia li hais nqi hais tias npaum li no lab, npaum li no phav, yus tsis paub ces yus tsis tshua paub lus Nplog thiab ces yus cia li yuav li ntawd noj tiag tiag twb tsis raug li ntawd na. Qhov no qhov kuv qhia ntsib los lawm na. Qhov tias yus caij lub tsheb no rau qhov no mus rau tod tsis nco qab nug nws xwb, txog tod nws qhov nyuag ze ze xwb los hais tias npaum li no phav tuaj, yog yus tsis them nws cia li muab yus ntes, yus hais tias cia li muab yus khuj hais tias yuav qhia rau tas luam, yuav qhia rau tub ceev xwm, yuav qhia rau ntawd muab yus nim no txhom. Qhov yus mus ncig pem tej zos Hmoob yus ib nyuag thaij duab xwb, tsom koob thaij no xwb lawv cem yus ua luaj liam, lawv yuav muab yus nplua nyiaj lub li no. Cov no kuv kheev ntsib thaum kuv los rau teb chaws Nplog ntau ntau xyoo dhau los lawm, 20 lub xyoo dhau los lawm na. Ces 20 xyoo dhau los no ces kuv cia li tsis muaj qhov tias xav txog lub teb chaws Nplog ntawd lawm. Ces kuv kuj tsis nkag siab tias cov neeg Hmoob uas niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hnub no tos tsis txog xyoo tshiab mus rau tid xyov nws muaj nws tus quav dab tsi. Lub teb chaws Nplog no tsis muaj yam tsi zoo mus saib chaw zoo nkauj, tsis muaj dab tsi zoo nkauj li. Chaw zoo nkauj teb chaws Thaib muaj ntau li ntau, Nyab Laj teb, Halong Bay, Pattaya, Phuket, muaj ntau heev. lwm lub teb chaws muaj ntau tshaj ntawd, Malaysia zoo nkauj tshaj ntawd, teb chaws Nplog nws tsis muaj yam dab tsi zoo. Tsis paub xyov lawv mus dab tsi, tej zaum yog mus daim av luaj peb nti na. Txawm li cas los xij ntawd yog lawv lub siab lub ntsws, lawv txoj kev ntshaw lawv mus lawm na. Qhov kuv hais hnub no no ces kuv yuav hais mus rau khub me niam txiv uas neb muab neb tus ntxhais coj los qua rau Ntxawg Muas na, neb coj mus qua rau Ntxawg Muas. Tej peb hnov uas tej nej txawm mloog kuv hais YouTube ob peb sob dhau los lawm, nej hnov peb hais rau saum YouTube no los tsuas yog peb hnov xwb, peb tsis tau los nyob lub sij hawm ntawd, peb tsis tau los pom qhov uas tshwm sim ntawd ces ho thov zam txim thiab. Peb hais tau li cas los peb tsuas yog lub paj hlwb xav thiab peb tsuas hais li lawv hais tuaj, peb muab coj los tig thiab coj los xav hais tias ntshe nws hais li no ces tej zaum tshwm sim li no xwb na. Kuv yeej koob xeem Yaj kiag los kuv tsis tau los, kuv tsis yog tias los pom es nyob ntawd es pom es caum thaum es lawv ua ntawd na. Neb yog niam yog txiv kiag los neb yuav tej zaum neb yuav tsis pom qhov thaum lawv ua ntawd thiab na. Nej cov uas nyob kiag tim Nplog ko los nej yuav tsis pom qhov ntawd thiab. Tsuas yog tus tub sab uas tua tus me ntxhais no thiab tus niag, cov niag neeg phem uas los muab tus me ntxhais no mos deev ua dev ua npua tag mam muab nws tua ua lwj liam, tua yam phem phem li ntawd thiab siab phem kawg nkaus thiab na. Mas yog li ntawd, kuv nim no hnub no kuv thiaj li siv lub sij hawm no los hais sob lus no mus rau nim no Maiv Lauj los yog Maiv Kwm ntawd nws niam thiab nws txiv na. Nws niam nws txiv uas yog Hmoob Kwm na, raws li kuv saib daim duab no na, kuv saib daim duab no mas zoo nkaus li neb lam quaj xwb, neb lam quaj xwb. Neb quaj tau npem hais tias neb twb tsis txhawj txog li, neb twb tsis hlub tus me nyuam ntawd li. Neb lam quaj li tias li Meskas tias pretending to quaj xwb, zoo li cov neeg peb ua xab de nam peb xu koob thaij quaj xwb na. Es nws twb tsis yog quaj tiag tiag, nws lam no xwb na. Twb tsis yog lub siab tias quaj es txhawj txog hlub hlub yus tus me nyuam ua cas niag tsov tom twg yuav muab tua li no lauj, es quaj es kua muag ntws si, nim no ntws yaus tej no na. Quaj li tias yus xav txog ib pob niag nyiaj loj loj los xav txog tias, o, ntshe yus plaub yuav rov qab los khi yus lauj, los yog hauv yus lub, yus lam quaj xwb mas yus twb ntshai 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 tom na. Kev quaj kev ntshai ntshai tias, o, tsam lawv xwj tau lauj es rov qab los khi rau wb ob niam txiv lauj. Wb twb paub ntau yam lawm lauj, tsam ib ntsis lawv mus ntes tau cov laib uas nim no tua wb tus me ntxhais ntawd, cov niag neeg phem ntawd ces lawv ho muab lawv coj mus xwj ces thaum ntawd rov qab los rig wb rau hauv lauj no na yom. Los yog wb nim no cia cov neeg phem no ua li cas rau wb tus me nyuam lawm, ntshe wb mus qhia los cov laib yuav tuaj muab wb tua lauj, wb tsis qhia los wb tus me nyuam tuag dawb lauj. Tsam ib ntsis ces lawv ho mus xwj ces Ntxawg Muas ho tsis tau ua ces Ntxawg Muas ho nim no dim ces wb tus me nyuam tuag dawb ces cov laib no muab wb tus me nyuam tua tuag dawb dawb ces wb tsis tau dab tsi lauj na. Kuv saib mas neb zoo li ob tug neeg uas neb lub paj hlwb tab tom khiav li ntawd thaum neb quaj ntawd. Neb tsis yog ob tug neeg uas nim no quaj neb vim tias luag tua neb tus me nyuam lawm mob neb siab neb quaj, neb txhawj thiab neb quaj thiab neb nco neb tus me nyuam neb txhawj na. Mas kuv tsuas piav raws li no pom tej no thiab qhov muag saib pom li tej duab los no thiab lub pob ntseg hnov tej neeg uas hais xa xov mus mus los los teb chaws Nplog rau teb chaws Amelikas no hauv huab cua hauv Facebook hauv YouTube no hauv xov tooj li ntawd xwb na. Ib tug hais rau ib tug lub pob ntseg xwb na, tab sis txhua txhua yam lawv hais no nws yeej nyob muaj ntsis sib ze lawm na. Mas yog li ntawd, kuv thiaj yuav muab lub sij hawm no los hais rau neb ib niam txiv ko. Kuv hais li no los xav, neb yeej paub hais tias leej twg tua neb tus me nyuam lawm na. Txhua yam es tib neeg hais tau ob peb as thiv no, ob as thiv no muab tej qhob mus tej ub tej no neeg paub neeg hov, neeg hais neeg taug xaiv neeg nkawg xaiv neeg hais lub no ces neb yeej paub leej twg yog tus tua neb tus me nyuam. Ok, kuv hais rau neb na, ib qho es kuv xoom xais loj tshaj plaws rau neb na. Thaum Ntxawg Muas no los yuav neb tus ntxhais los tham tau na, neb muab neb tus ntxhais ntawd hais tias 14 xyoos xwb na. Yog vim li cas neb muab rau hais tias yog 14 xyoos xwb? Qhov no twb yog ib qho neb yuav set Ntxawg up, neb yuav muab qhov no los ua qhov no es kom Ntxawg tsis dim na. Vim li cas? Yog tus neeg ntawd twb muaj 18 xyoo nws nrog Ntxawg mus lub li no lawm ces nim no thaum es nws tuag los tej zaum plaub ntug yuav tsis loj vim tias nws muaj 18 xyoo lawm na. Neb muab 14 xyoo kom Ntxawg yuav ces plaub lub xyoo no nws mam muaj 18 xyoo na. Es yog Ntxawg yuav ces neb yuav tsum tos Ntxawg, Ntxawg yuav tsum nyob Mes Kas teb. Yog Ntxawg, yog tias yuav tsheej na, yog tias yuav tsheej neb tus ntxhais tsis tuag na, yog tias yuav tsheej neb tus ntxhais tsis tuag, Ces Ntxawg yuav ntawm nej ces yuav li ua Hmoob kev Hmoob cai xwb na. Ces nws tsis tau muaj 18 xyoo na, ces nej muaj ntaub ntawv 14 xyoo li ntawd, muaj 14 xyoo xwb na. Ob ib qho ces li ntawd yog yuav raws kev ncaj ncees li nom tswv ntaub ntawv na, 18 xyoo mas thiaj yuav laib os. Xab ntas thuj yeej tsis pub tus 14 xyoo tuaj Amelikas li na. Ces yog tias neb yuav, neb tso Ntxawg yuav ces yog neb ua raws li Hmoob kev Hmoob cai xwb ces tsis qhia rau nom tswv paub na, ces neb yuav ua qab rooj xwb na. Ces npam no nws yuav tau nyob tim teb chaws Nplog ko kom nws muaj 18 xyoo na, ces Ntxawg mam tos laib na. Ces npam no neb cia Ntxawg los tsev ces nej yuav niaj hnub muab Ntxawg cab liab na. Hais li no tias nws muaj 14 xyoo, nws nyob plaub lub xyoo ntxiv, Ntxawg xa nyiaj los yug nej plaub lub xyoo ntxiv tom ntej no, nyiaj ntau heev lawm lauj. Tsis cas, yog li ntawd ces nej tsis tas muaj hauj lwm li, nej nyob noj xwb lauj. Qhov no yog nej lub hom phiaj thib ib na. Neb yeej paub hauv neb lub siab lub ntsws hais tias neb npaj yuav ua li cas lawm na, neb thiaj li los ua ob tug niag ntsej muag phob xuav li ko, ntshai los ntshai, kua muag tsis los, tsis cuag nkaus li txhua yam tshwm sim los sai no ces neb ntshai xwb na. Qhov no yog tias nej twb muaj phem lawm, nej muaj 14 xyoos, 14 xyoos no kom yog tias Ntxawg nrog pw ces Ntxawg coj mus lawm na, nej muab qua rau Ntxawg, Ntxawg muab mos qw, yog tias nws nyiam nws tsis nyiam nws khiav ces nim no nws yuav mus foob rau nom rau tswv ces nej yuav foob Ntxawg ces hais tias, o, Ntxawg mos tus ntxhais 14 xyoos xwb, peb tsis paub lauj, me nyuam 14 xyoos tsis paub txiav txim tias nws yuav ua li cas lauj no na. Nej thiaj muab muag rau Ntxawg li ntawd. Yog hais tias muaj li nej hais, muaj li sawv daws hais, muaj li sawv daws xa xov, muaj li sawv daws hais saum huab cua YouTube ces neb tus ntxhais no neb twb muab qua rau Ntxawg na. Tshoob kos tsis tau noj tab sis neb twb sau nyiaj, twb hais tiav lawm, twb qua rau Ntxawg lawm, Ntxawg twb coj los tom tsev, nqaij los ntshav ntsej, qaib los ntshav ntsej, npua los ntshav ntswg lawm. Yog Ntxawg poj niam Ntxawg coj los puag pw lawm, yog Ntxawg dab Ntxawg qhua Ntxawg poj Ntxawg sev lawm. Hnub no txawm tias Ntxawg coj pais, nws ploj nws tuag, Ntxawg tsis ua zoo saib zoo xyuas, Ntxawg ploj Ntxawg tuag lawm los neb yog niam yog txiv, neb tsev neeg tsis muaj cai yuav tuaj nim no muab Ntxawg txhom coj mus kis coj mus kaw li ntawd. Nej twb tsis nyob ntawd pom Ntxawg tua nphawv nphoov pig poog pig poog ntawd ne. Nws tawm nws saum ib tag hmo dhia lawm xwb. Yuav li cas? Cas nej muab Ntxawg ntes kaw coj mus khi li no na? Mas neb yog ua niam ua txiv raws li tej luag tshaj hauv xov tooj cua, hauv YouTube, hauv Facebook no, nroo neb txog lub ntiaj teb, thoob lub ntiaj teb no, hais tias neb tus ntxhais, neb tus niam hluas, neb tus me ntxhais ntxawm ntxhais yau ntawd, nws yeej paub txhua yam uas tshwm sim li no. Nws yeej paub. Cov neeg uas tua neb tus ntxhais no, neb yeej paub no na. Ces yog li ntawd neb yeej yog tus txhaum, neb tsis yog tus loo mws es xuas qw ntau phoov phoov li tuag li tus dev na. Tiam sis neb mas yog tus txhaum loj tshaj os. Luag hais tias tus neeg uas nws ntaus nphawv nphoov ntawd nws twb tsis txhaum, vim hais tias cov neeg uas nws muab lub tswv yim rau ntxias cov neeg ntawd na, zoo li neb yog niam yog txiv, yog tias neb muaj lub tswv yim tias neb yuav muab neb tus ntxhais tua, tab sis neb mus ntiav ib pab laib ntawd na, neb mus hais rau ib pab laib ntawd tuaj muab neb tus ntxhais tua, neb tseem yog tus txhaum loj tshaj na, vim tias luag Amelikas luag tias neb yog tus mastermind, neb yog tus tswv loj, neb yog tus muab lub tswv yim rau cov ntawd tuaj tua neb tus ntxhais yuav nyiaj. Mas lub txim loj tshaj plaws tseem yog mus rau neb, tus tua ntawd lub txim tseem me na. Qhia neb paub, neb tsum nkag siab ntawd. Nej lub teb chaws Nplog ces tsis paub li na, tab sis peb lub teb chaws Amelikas no mas zoo li ntawd. Neb tus niam hluas los neb tus ntxhais yau ntawd los nws twb pom nws twb paub tej no los, yog neb tsis paub nws twb pom nws twb paub los, nws tus niam laus kiag raug lawv muab ntaus tuag muab tsim tuag li no los nws tsis qhia, nws txhaum loj thiab, nws mas tsim nyog tuag. Es muaj tus quav dab tsi es yus tus niam laus no na, yog yus tus niam laus kiag na, ua cas es tuag lawm es yus twb paub hais tias leej twg tua ua cas yus tseem mus zais ua dab tsi? Neb twb yog niam yog txiv neb twb paub tias leej twg tua lawm neb mus zais ua dab tsi? Vim li cas? Neb ua li no ces peb cov no peb pom peb paub peb hnov no ces peb yeej paub tias neb yuav nyiaj xwb na. Neb tua neb tus ntxhais yuav nyiaj na. Txawm tsis yog neb loo mws li kuv hais los lwm tus tuag tuag los neb yeej paub hais tias Ntxawg yog pob nyiaj. Neb yuav mus muab Ntxawg coj pas hais, coj pais nplua kom tau nyiaj xwb li ntawd na. Yog li qhov no neb tseem tau pob nyiaj los neb txhaum na. Yog hais tias nej ua li Hmoob kev Hmoob cai Hmoob tshuaj Hmoob rhaub, neb cia li muab Ntxawg nplua kaum ob peb caug rau los li cas los xij, nim no Ntxawg cia li muab qhov nyiaj nqi taub hau rau nej, nej nyob teb chaws ko tej zaum nej txiav txim li cas kaum tsib phav los 30 phav los Ntxawg muab rau nej xwb ces, es nej tso Ntxawg xwb ces nej ua hauj lwm qab rooj lawm na, qhov no nej tsis ncaj ncees lawm na. Qhov no ces yog nej nyiag Ntxawg noj tiag tiag os, nej khuj Ntxawg noj na. Yog hais tias nej ncaj ncees mas nej tseem tau los nrog Ntxawg ua hauj lwm tias, vauv na, zaum no me ntxhais tuag lawm, tag sim neej lawm, tiam sis koj thiab koj yog tus muaj nyiaj, koj nyob teb chaws Amelikas los, peb yog cov tom no peb txom nyem, peb tsis paub leej twg yog tus tua, yog li ntawd koj yuav tsum tau los nrog peb, peb nrhiav tus neeg uas tua peb tus me ntxhais, koj tus me poj niam ntawd, kom tau tus no coj los rau txim, coj los teej txhoj, coj los ua li kev ncaj ncees na. Es nej cia li yuav coj nraim muab tias yog Ntxawg tua, muab Ntxawg coj pais xauv, muab Ntxawg nplua nyiaj. Tej no hauj lwm qab rooj tsis ncaj ncees lawm na. Mas kuv ntseeg tau na, ntseeg tau raws li tej hnov no xwb yeej paub tau hais tias neb ua niam ua txiv no, neb yeej paub hais tias leej twg yog tus tua lawm na. Neb tus ntxhais uas nkauj ntxawm uas nim no yog tus niam hluas, li raws li sawv daws hais, neb yeej paub hais tias leej twg tua lawm. Neb yeej paub hais tias leej twg tuaj nrog nej tham, neb yeej paub hais tias leej twg yog tus tam sim no nej tiv thaiv lawm. Tej zaum neb ho ntshai tsam cov laib ntawd tuaj muab neb tus ntxhais tua, tus ntxhais thib ob no tua, tus ntxhais yau no tua, ces neb kaw neb lub qhov ncauj ces neb muab ntaub nplaum lo ces neb ua txuj tsis paub. Neb tus ntxhais no los tej zaum nws ntshai tsam lawv tuaj muab neb ua niam ua txiv tua, muab nws tua ces nws muab ntaub nplaum lo nws qhov ncauj lawm nws thaj tsis paub. Ok, neb ho ntshai tias tsam neb muaj xuaj txhaum rau hauv ces neb, thaum lawv hais tuaj los muab cov neeg uas tua no mus txhaum ces lawv yuav hais tuaj rau, lawv yuav mus hais tias, twb yog nkawd niam nkawd txiv hais rau peb kom peb mus muab nws tua es muab Ntxawg Txhom nplua nyiaj kom tau nyiaj ntau ntau vim tias lawv txom txom nyem, lawv xav tau nyiaj siv. Thaum ntawd neb yuav mag ib cag thiab neb ntshai qhov no neb thiaj tsis qhia na. Yog li no ne, yus ua niam ua txiv yog cas yus tus me nyuam tuag es yus ho tsis yuav cia tuag dawb dawb li ntawd, neb tsis ntshai npam los? Lub ntuj nyob saud, lub teb nyob hauv, dab teb dab chaw pom tas, es cas neb ho tsis ntshai npam los? Txhob cia npam txog neb na. Tus ntxawg ntawd nws tsis tau tua, nws yog neeg ncaj ncees. Neb tus ntxhais dhia tawm qhov rai xwb. Twb muaj Ntxawg niam tais yawm txiv uas Ntxawg coj mus pw lub tsev ntawd ne, lawv twb yog ua lav tham phim nyas pom ne, paub ne. Hmo ntawd Ntxawg yeej coj mus pw hauv txaj nrog nkawd pw li hais ntawd tiag ne. Es Ntxawg pw Ntxawg sab nraum no es nkawd, nws mus nrog nim no Ntxawg no mus nrog uas nim no Ntsaub Ntsuab niam tais thiab yawm txiv pw sab hauv lawm no ne, lub hoob sab hauv no ne, vim tias tsev tsis muaj hoob ntau, muaj hoob hauv xwb no ne. Es ntuj teb ntuj tag hmo nws dhia nws qhov rai tawm lawm ne, es nej yuav tias Ntxawg tua tau los? Ntxawg pw Ntxawg ntawd na. Es nej yuav tias Ntxawg thiab Saub Ntsuab niam tais thiab yawm txiv thiab Saub Ntsuab cov dab laug lawv koom siab no los? Es lawv sawv daws tua los? Yog li cas nej yuav tsis ntes Saub Ntsuab cov dab laug thiab nej yuav tsis ntes Saub Ntsuab niam tais yawm txiv tib si es coj sawv daws pais kaw? Es lawv twb nyob ua ke rau lub tsev ntawd hmo ntawd ua ib pab ib pawg, tsuas yog tias nej tus ntxhais no, Saub Ntsuab, Ntxawg tus poj niam no mus nrog niam tais thiab yawm txiv pw hoob hauv lawm xwb no ne, es dhia qhov rai ib tag hmo lawm xwb no ne. Es nej xav hais tias ib tug neeg zoo li Ntxawg no xwb, tus neeg no txawm tuag poj niam txiv neej los xij, yuav cia li los nyob, los hauv txaj muab neb tus ntxhais ntawd cab es nws tsis quaj tsis qw es Ntxawg niam tais thiab, Saub Ntsuab niam tais thiab yawm txiv thiab tej dab laug nyob lub vaj lub tsev hauv tsis hnov los? Yog niam tsaug zog ntshe cuag tuag lawm tsis hnov los? Los yog Ntxawg ua khawv koob rau niam tais thiab yawm txiv tsis mooj tag lawm tsis nco qab hnov li lawm, Ntxawg cia li muab neb tus ntxhais ntawd nqa ev mus coj mus tua puag tim hav fab na? Los yog nej xav tias Ntxawg muab nej tus ntxhais zawm caj pas tuag hauv hoob hauv es Ntxawg ua rau lawv mooj tag Ntxawg mam ev nej tus ntxhais mus pov puag tid na? Tus tib neeg zoo li nej tus ntxhais ko es loj npaum li ntawd thiab es Ntxawg me npaum li ntawd saib duab es Ntxawg twb sib txig zog nws na. Es yog Ntxawg cia li muab nws mos muab nws txhom muab nws quaj es nqa li ntawd es nim no ev mus rau puag tid muab txhom muab ua lwj ua liam coj mus txog tid mam coj mus tua los. Es yog tias Ntxawg tua ua ntej hauv lub tsev hauv lawm ces nws yuav tsum huaj cheej, nws yuav tsum nti ib tug neeg li ntawd ua cas tua tau mas nws no nti tej ub tej no hauv yuav ntxeev tas thiab ntawd. Neeg yuav tsum sawv, yuav tsum hnov, yuav tsum pom na. Es ib tug neeg no luaj ntawd muab thiaj ib tug neeg tuag lawm, ib tug neeg es tuag lawm koj muab thiaj, thiaj mus rau puag tim tej qhov deb deb li ntawd, nej twb tias 30 nas this puag tim ub no ne. Cov neeg hais hauv no tias 30 nas this kev no lauj. Es ib tug neeg yog twb tuag lawm yuav muab nqa mus rau 30 nas this kev no, sab lawm, cuag nkaus ev ib hnab nplej ho. Yog li ntawd tsis txaus ntseeg na. Neb tus ntxhais no nws yeej dhia tawm hauv lub tsev hauv los mus lawm tiag tiag, tawm rau nraud tej zaum neb twb kom cov hluas nraug tuaj lawm, los yog cov hluas nraug ntawd neb tsis kom tuaj los neb tus me ntxhais yau yeej paub txog na, es lawv yeej tuaj na. Es lawv tuaj phaj nws, lawv khiav mus lawm na, lawv thiaj ua phem rau nws na. Qhov no neb yeej paub hais tias leej twg yog tus tua neb tus ntxhais lawm, tsis yog Ntxawg Muas tua, tsis yog Ntxawg Muas tua, hais qhov tseeb tiag tiag. Yog li ntawd, kev ncaj ncees neb yuav tsum muaj. Yog hais tias nej tsis yuav nyiaj li, nej xav hais tias Ntxawg Muas, nej liam ntseeg hais tias yog Ntxawg tua na, nej tsis txhob khuj nyiaj yuav li os. Ib kis nej tsis txhob yuav li na. Nej mus tawm mus ntiav niaj ntiav nom ntiav tswv muab Ntxawg coj mus kaw hauv xwb, kaw raws li kod mais teb chaws Nplog ntawm nej. Nqis kev ncaj ncees sib hais hauv, Ntxawg swb los mus kaw, Ntxawg yeej los no dim, Ntxawg swb los nej txhob yuav nyiaj li no na, thiaj yog kev ncaj ncees os. Ntxawg swb nyob lub txim raws li kev ncaj ncees hauv teb chaws ko xwb. Ntxawg tsis muaj ib qho yuav them nyiaj nqi taub hau rau nej vim Ntxawg yog tus tua xwb. Ok. Ho yog nej yuav kom nom tswv muab Ntxawg coj mus kaw, nej yuav nplua nyiaj li no, muab Ntxawg zoj, muab Ntxawg zuaj noob qes, ua kom Ntxawg phev tawm, yuav muab dag, yuav muab Ntxawg khuj npaum no phav, 10 phav, 20 phav, 30 phav, 60 phav ces yog nej lub tswv yim yuav muab Ntxawg zuaj noj nyiaj xwb na. Yeej paub tias nej ntshaw qhov nyiaj ntawd lawm na. Ok. Yog li ntawd neb yeej paub, neb ua niam ua txiv neb yeej paub, neb tus ntxhais yau lawv yeej paub hais tias leej twg yog tus tua neb tus ntxhais hlob ntawd na. Dhau ntawd lawm, nws yog Ntxawg poj niam lawm na. Tsim nyog neb yuav tsum koom siab nrog Ntxawg, Ntxawg mam li xiam cov nyiaj los mus, neb mam mus nrhiav neeg xwj saib xwj yog leej twg, yog pab laib twg tua nej yuav tsum muab pab laib ntawd txhom kom tau los. Yog nej tsis txhom los rau txim, pab laib ntawd paub hais tias lawv ua tau li no lawm, lwm hnub lawv tseem yuav tua lwm tus na, lawv tseem yuav tua cov neeg hauv zej hauv zos hauv nej na. Es nej tsis hlub Hmoob los? Nej tsis hlub Hmoob Mes Kas los? Nej tsis hlub nej cov Hmoob hauv zos los? Txawm tias nej tsis hlub Hmoob Mes Kas los nej yuav tsum hlub nej cov ntxhais Hmoob nyob hauv nej hauv zos mas. Hauv nej lub zos, hauv lub xeev khuam lub me nyuam zos nej nyob ko los xij, hauv lub nroog xeev khuam los xij, hauv lub teb chaws Nplog los xij, nej yuav tsum txhob cia pab laib no mus ua lwj ua liam li ntawd rau luag tej ntxhais mas. Yog nej tsis ua qhov no muab lawv coj los coj mus rau txim, muab lawv txhom kom tau coj los nplua nyiaj, muab lawv coj mus rau txim kom hnyav rau li txoj kev txoj cai ces lawv tseem yuav mus ua neeg phem, txhob mus khuj lwm tus neeg na. Es cas nej tsis xav txog qhov no na? Es neb yog niam yog txiv neb twb paub tias leej twg tua, nej twb paub tias yog pab laib twg, cov nav hauv tshuaj twg, es nej cia cov niag tsiaj li no khiav ncig zej ncig zos ncig hauv nej lub zos ko khoo nej li ntawd los? Kuv paub lawm mas, neb txom txom nyem ne, neb txom txom nyem puas yog? Neb txom nyem tej zaum neb tsis muaj kwv muaj tij ne. Ces pab laib no yog ib pab neeg uas nws muaj, nws yog ib pab laib ne. Ces nws tuaj tham ncaj nej tus ntxhais ces nws muab pha mus haus yeeb haus tshuaj los nej hais tsis tau ne, puas yog? Tam sim no nej yuav tawm tsam pab laib los nej ntshai tsam pab laib tuaj muab nej tua vim nej tsis muaj kwv muaj tij ne. Tsam lawv ho muaj kwv muaj tij lawv ua plaub ua ntug tuaj ces neb swb ne, ces nej tsis muaj nyiaj them ces neb ntshai ne. Neb ntshai tsam neb hais ub no tawm ces lawv muab neb tus ntxhais ntawd tua ne. Neb ntshai tsam nim no lwm hnub neb hais ub hais no tawm ces yuav laib tuaj muab nej tsev neeg ko tua ne, puas yog? Qhov no nws muaj ntau ntau yam nyob rau hauv neb, tiam sis kuv hais rau neb ua niam ua txiv hais tias Neb xav li no na, peb ua neeg nyob lub ntiaj teb no, yus tus me nyuam ntawd lawm, yus tus txheeb tus ze, yus tsev neeg lawm, leej twg tuaj tua, yus yuav tsum muab tus neeg ntawd ib, nim no yog nws kaus yus tus ntxhais lub qhov muag lawm, yuav tsum kaus nws lub qhov muag pauj. Txiav yus tus ntxhais caj npab lawm, yuav tsum muab nws txiav caj npab los pauj. Yog hais tias yus tus ntxhais tuag lawm, nws yuav tsum tuag pauj. No na, tus uas tua neb tus ntxhais na, tus uas neb paub ntawd na, tsis yog Ntxawg Muas na, qhia nej paub li ntawd. Neb yeej paub qhov khuas no leej twg yog tus tua na. Yog ua li cas neb tsis ua li ntawd mas? Txoj kev chim, txoj kev, es neb yuav cia neb tus ntxhais tuag dawb dawb, neb tseem mus txhom ib tug neeg nyob sab no coj los rau txim, muab nws nplua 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 nyiaj, muab nws tsim txom, neb tsis ntshai npam los? Npam tuag ho. Tus zoo li neb mas dab los tsis yuav na, Ntxwg Nyoog los tsis yuav na. Ntxwg Nyoog txawm yog Ntxwg Nyoog los Ntxwg Nyoog muaj kev ncaj ncees os. Neb niam dab, neb poj dab yawm, no, poj yawm txwv txoob dab vaj dab tsev los tsis yuav tsis tiv thaiv neb na. Neb yog neeg ntseeg Vajtswv los Vajtswv tsis yuav neb os. Neb yuav mus nyob lub txim lub theej txhoj tom qab neb tuag mus na. Sab nqaij tawv no neb kuj tsis paub tias yuav ua li cas tiam sis neb yuav tuag txom txom nyem, neb tej me tub me nyuam lawv yuav tuag txom txom nyem ntxiv mus, neb los yuav tuag txom txom nyem. Thaum tuag txog rau dab teb lawm lawv coj neb mus theej txhoj vim neb tsis yog neeg ncaj ncees, neb tsis yog neeg zoo. Neb cia neb tus me nyuam tuag, neb yug neb tus me nyuam coj los tam no tua li tej qaib tej npua noj no. Ok. Neb yuav cia pab laib ua no noj khuj neeg zej zog noj los? Yog neb tsis ua kom lawv tuag ces lwm hnub lawv yuav khuj lwm tsev neeg ua ib yam li ua li neb no, ua li ua rau neb no na. Neb yog ob niam txiv no na. Neb paub leej twg lawm ces qhia ncaj ncaj xwb na. Tawm los qhia ncaj ncaj tias tus no tus no tus no tua xwb na. Es neb cia li mus tso Ntxawg tawm xwb na. Cia li mus hais rau tub ceev xwm koos luam naj npab hauv moos hauv nej hais tias tsis yog Ntxawg tua no xwb na. Tus tua mas yog tus no tus no pab laib no no xwb na. Lawv tuaj hawv li no, lawv yuav muab peb tua, lawv khuj peb li no, lawv tso qhaj thawj li no, yog peb qhia ces lawv muab peb tua, hais li no rau nom tswv xwb na. Yog tias hais li no nom tswv tsis txhom cov ntawd, nim no hais li no los nom tswv tsis ua cas rau, tseem yuav muab neb rau txim muab nej tua xwb ces tuag xwb los mas. Xum tuag nrog yus tus ntxhais mus, txom nyem li nej nyob zoo dab tsi lawm? Yus tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj pab muaj pawg, tsis muaj txheeb muaj ze, tsis muaj nyiaj, txom txom nyem pluag pluag kob kob huam, nyob lub ntiaj teb no txom nyem zoo tshaib zoo nqhis xwb. Yog yus tsis tau xub pab laib no es pab laib ua li ntawd es pab laib tej kwv tej tij yog tej nom tej tswv ces lawv khuj yus ces kev tsis ncaj ncees xwb ces lawv yus tuag mus xwb zoo dua, nyob los tsis zoo dab tsi lub zej lub zos ntawd ne. Mas kuv sob lus no, kuv hais rau neb ob niag ua niam ua txiv es los quaj vwm loj vwm leg tab sis quaj li cov niag neeg uas no tsis txhawj tsis paub, tsis yog tias quaj tus me nyuam tuag na, quaj txog txoj kev txhawj tias tsam ib ntsis ces lawv tuaj xwj tau ces lawv muab peb ntes, quaj hais tias tsam ib ntsis ces lawv ho xwj tau Ntxawg, ho yog Ntxawg twb tsis yog tus tua ces lawv muab Ntxawg tso ces wb tsis tau pob nyiaj lauj. Zaum no wb tus ntxhais los tuag, nyiaj los kaum plaub xyoo tom ntej no wb yuav tsis tau nyiaj siv, vauv los wb yuav tsis tau. Txhawj tias ib ntsis wb mus qhia tsam cov laib no tuaj muab wb tua, txhawj tias wb tsev neeg yuav ua li cas. Quaj rau txoj kev txhawj xwb, tsis tau yog quaj txoj kev hlub, tsis yog quaj txoj kev nco, tsis yog quaj txoj kev mob siab ne. Mas neb ob niam txiv ko, kuv pom qhov video no lawv tso no mas, kuv saib mas yog cov neeg es quaj li kuv hais no na. Qhov zoo tshaj na, hnub no neb cia li sawv kev ntim su zias, tsis xom ncai txog nej tej kwv tej tij uas khuj Ntxawg noj li lawm na. Neb cia li mus rau nram tsev tas luaj, nram qhov lawv muab Ntxawg kaw na. Neb mus hais rau, mus qhia cov laib uas tua neb tus ntxhais na, tsis yog neb tua na. Hais rau hais tias lawv yog cov tua xwb. Yog neb muaj xuaj txhaum los neb cia li coj neb ob txhais tes mus rau lawv xauv na. Cia li nqa, cia li mus hais tias wb yog niam yog txiv na, wb ntshaw Ntxawg pob nyiaj, wb txom txom nyem, wb tsis muaj nyiaj, wb ntshaw pab laib ntawd peb koom siab, wb tus niam wb tus ntxhais yau los peb koom siab. Peb yeej npaj qhov no los lawm ntev lawm, peb yeej npaj qhov no tswv yim muab Ntxawg coj los khi, ib ces peb yuav nplua Ntxawg yuav nyiaj, ob ces yog peb tus ntxhais tuag ces peb yuav muab Ntxawg nplua kom ntau tshaj ntawd. Ok, tsis txhob coj li ne. Mus tso Ntxawg tawm, tso Ntxawg rov qab los teb chaws Amelikas no, thov txim rau Ntxawg. Ntxawg los txog teb chaws no, yog neb mus ua li ntawd tso Ntxawg thov txim, Ntxawg rov qab los txog teb chaws Amelikas tej zaum Ntxawg tseem yuav hlub neb na. Vim neb tus ntxhais no Ntxawg twb hlub hlub ne, me nyuam ntsuag ib yam ne. Ntxawg yog me nyuam ntsuag, Ntxawg niam Ntxawg txiv tuag puag thaum ub lawm, Ntxawg tus tij laug Saub Ntsuab lawv yeej ua me nyuam ntsuag raws li Saub Ntsuab tham YouTube na. Ntxawg los hlub hlub neb tus me nyuam ntsuag, txawm phem dab tuag los Ntxawg twb zoo siab yuav na. Tiam sis neb txhaum ntau yam os, neb mas txhaum ntau yam no na. Yog muab hais kev hais cai hais no los mus mas neb ob niam txiv ko txhaum ntau yam li na. Neb tsim nyog tuag thiab os, tsim nyog tuag ho, nyob tsis zoo dab tsi lawm. Yus muab yus tus me nyuam coj mus tua pov tseg li ntawd na, tsis yog neb loo mus xuas riam nkoos nplij nploj nploj rau, tiam sis neb yeej paub lwm tus tua ces neb yeej koom siab nrog lawv ces nej yeej ua ib cag ne. Es nej xum muab ib tug Hmoob uas nws los teb chaws Amelikas los ncaj ncees no coj los khi, coj los rau txim, nej nyob ib pawg nej npaj hais tias seb nej puas tau nyiaj siv ne. Txhob ntshaw nyiaj li no mas, ntshaw nyiaj ua zoo thov mas, ntshaw nyiaj ua zoo thov ua zoo hais. Luag yeej muab rau yus siv xwb. Siv lub maib khuj luag noj li no mus tsis tau na, kev npam yuav rov qab los raug yus na. Es kuv sob lus no kuv hais rau neb ob tug ntawm ko hais tias mus tso Ntxawg na, tsis muaj leej twg tso laib Ntxawg os. Neb yuav tsum tau mus tso Ntxawg na. Mus tso Ntxawg es hais rau tub ceev xwm es tso Ntxawg tawm los nej kom Ntxawg tshwm nyiaj, nej mam mus muab pab Hmoob uas pab laib uas nim no neeg quav yeeb quav xa quav tshuaj, quav yas npab ntawd, neb tau paub es tuaj muab neb tus ntxhais coj mus tua li ntawd na. Ok, nrog hlub nej tus ntxhais. Txawm peb nyob peb sab ntuj los ib tug neeg txoj sia nws tseem ceeb heev. Peb nyob teb chaws Amelikas no twb tsis yog hais tus neeg txoj sia na, tus dev txoj sia xwb, tus qaib tus npua txoj sia xwb, peb twb tseem hlub qees na. Li ntawd luag Amelikas luag yuav tua ib tug qaib, luag twb tsis muab hlais caj pas li nej ua na, es muab tuav li no tso ntshav na. Luag txoj cai luag tias tus qaib ntawd yog yuav tua yuav tsum tua kom tuag sai tshaj plaws, nws txoj sia fo ntais xwb no na. Luag thiaj muab tus qaib ntawd lub caj dab teeb kiag ntawd ces tib tiag kom tu nrho, tus qaib ntawd txoj sia tag nrho ntawd xwb na. Tsis muab zoo li peb Hmoob hlais caj pas na, tseem muab tua tso ntshav tsis ntshav ntxuaj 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 no na. Tus nyuj luag yuav tua mas luag twb tsis tua li nej tua, muab khi mas muab tus nyuj ntawd cab ua li no coj mus rau ntawm tswg mas muab khi tes khi taw mas mam hlais ib daig zuj zus. Neeg Amelikas luag tsis ntawd na. Tus nyuj ntawd luag txoj cai luag yuav tua mas tsum twb kiag phom thauj ntawm hauv pliaj tib phom tus nyuj tuag kiag xwb na. Luag yuav tu ib pab qaib no mas luag tseem muaj txoj cai hais tias yuav tsum muaj ib qho chaw kom dav ib co hav nyom rau tus qaib ntawd mus ua si lub sij hawm thaum lub thaum coob coob lawm, ib hnub no yuav tsum tso tus qaib ntawd mus ua si ob peb, ua si ntawm cov hav nyom ntawd, ua ntej koj muab kaw rau lub pob tawb na. Es tsis zoo li peb cov tib neeg Asia no, muab tej qaib tej npua coj los kaw lub pob tawb ti ti li no coj mus, ntawd coj mus tsim txom neeg Amelikas luag tsis ua ntawd. Peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no peb Hmoob no peb hlub hlub neeg lawm, peb ua li ntawd na. Cov es nej pom nej hnov tias niam txiv sib tua tua neeg mas yog neeg npwm neeg npab lawm os. Cov neeg tuaj kawm kev paub kev ntse teb chaws Amelikas no mas luag tsis ua li ntawd na. Ok, yog ob niam txiv tsis sib haum ces koj pais koj kuv pais kuv, hlub cov me nyuam cia rau ntawd xwb. Koj nrauj kuv kuv nrauj koj, tsis tua xwb na. Yog li ntawd, neb khub niam txiv ko mus tso Ntxawg na, tso Ntxawg, mus hais rau nom thiab tus tswv hais tias neb paub leej twg yog tus tua. Yog neb yog ob tug tua es neb lub tswv yim, neb yog ob tug mastermind, neb yog ob tug tawm tswv yim rau los coj neb ob tug kheej coj pais xauv thiab. Ok, coj neb ob txhais tes no mus rau nom tswv xauv thiab, coj pais no kaw thiab. Ok, mus rau lub txim ntawd thiab. Hais kom lawv tuaj coj neb tus ntxhais uas ko thiab neb thiab cov laib ntawd mus xauv tes, coj mus kaw muab Ntxawg tso tawm rov qab los mus tsev. Es yog Ntxawg tsis zam, Ntxawg tus poj niam, nej muab Ntxawg tus poj niam tua tuag los yog Ntxawg tsis ua plaub rau nej los Ntxawg hlub nej los tso mus. Ho yog nim no nej muab Ntxawg tus poj niam tua tuag lawm es twb yog Ntxawg poj Ntxawg sev lawm nej tseem muab tua tuag mas tsim nyog Ntxawg tseem foob nej yuav nyiaj na. Nej tseem tau them nqi taub hau cov nqi uas Ntxawg tau tha Ntxawg poj niam no na. Nkag siab los? Vim nej twb muab qua rau Ntxawg tshoob tsis tau noj, tiam sis mas twb muab nyiaj no me ntsis rau nej, twb hais nim no lus xaus twb ua li ntawd tag ne, txawm twb coj mus tsev, nim no qaib los ntshav ntswg li lawv hais ne, twb muab lwm qaib tag mus ua ntxawg poj niam ntxawg sev lawm ne. Thaum no tuag yog ntxawg dab ntxawg qhua, thaum no yog ntxawg poj ntxawg sev tuag li no lawm. Yog nej koom siab li ko, neb thiab cov laib no tseem koom siab tuaj muab neb tus ntxhais no tua ces yog ntxawg poj niam lawm lauj. Neb tuaj tua ntxawg poj niam tuag lauj zaum no na. Nej yuav tsum tau them ntxawg lauj, nej yuav tsum tau zam thov ntxawg lauj, nej yuav tsum tau nim no them ntxawg tej nqi, tha nqi ub nqi no lauj. Neb hais puas yog? Ok, ces kuv sob lus no kuv hais rau khub niam txiv uas nim no yug ntxhais, muag ntxhais, tua ntxhais no na. Ok, tsis tau hais tias neb xuas riam nkaug nplawv nplhuav, neb yog tus lub paj hlwb nyob nraum nraub qaum, neb yog tus mastermind tawm tswv yim rau no na. Neb tsis kam los mus qhia rau tej tas luam, tej koog luam, tej nais npab, tej nom tswv hauv ko, ces neb yog tus tua thiab los mas. Nkag siab los? Txawm yog cov laib loo mws xuas riam xuas tes nkaug xuas zawm caj pas los neb yog tus ua thiab na. Ok, mus tso ntxawg na, txhob ua kev npam rau neb na, txhob ua kev npam rau lub ntiaj teb no na. Neb qhov no neb ua rau Hmoob ntiaj teb no sib ntxub tag ne, Hmoob Nplog Hmoob Mes Kas sib ntxub tag ne, ua plaub loj tam sim no coob tus nyob teb chaws Nplog ko, cov ntxhais yuav tsis tau txiv yuav na. Hmoob Mes Kas yuav tsis los tim ko na, vim tias nej ua li no ne, ntej ntes Hmoob Mes Kas coj mus rau txim tuag tiag tiag ne, nplua noj tiag tiag ne. Txhua zaus mas yog Hmoob Mes Kas tuag es ya qab plab nyoog rov qab los xwb, ces Hmoob Mes Kas tsis ua li cas rau nej os. Tiam sis npam no nej ntes tus Hmoob Mes Kas no txhom li no coj mus ua li no ne, coj mus khuj nyiaj, coj mus rau txim tuag, coj mus ua li no ne. Ces nej ua li no ces puas rau nej lub ntiaj teb ko ib lub quav tsuag ko ces nej puas tag nrho lub teb chaws Nplog ko ces nej cov ntxhais Hmoob uas twb yuav npaj tuaj teb chaws no ne, nej tsis los mus saib peb cov hais YouTube no tej comment los lab tus lawm xwb na. Lawv hais tias lawv yuav tsis los lub teb chaws Nplog ko, tsis los yuav poj niam tim ko na. Vim nej zoo li no na es nej yuav cia nej cov ntxhais txom txom nyem lub teb chaws ko, nim no ntshaw ub no noj, ntshaw ris tsho hnav, ntshaw nyiaj, ntshaw txoj kev txawj ntse kev vam meej, ntshaw lub xov tooj tham, nim no tsis muaj ntawd, nej yuav cia li muab lawv txoj kev ntawd txiav los? Nej ua li ko ces nej tab tom muab tus choj uas hla teb chaws Amelikas los rau tim Amelikas tim Nplog ko muab txiav caw laj npawj rau tawg tas na, nej muab caw laj npawj rau tawg tas zaum no na. Ces yog nej hlub Hmoob thiab, nej hlub Hmoob Amelikas thiab, nej hlub Hmoob Nplog thiab, nej xav kom Hmoob muaj noj muaj haus, xav kom muaj kev sib raug zoo, xav kom muaj kev haum xeeb, xav kom Hmoob tau ciaj ua ib haiv ces nej cia li mus tso Hmoob, tso ntxawg Muas xwb los mas. Tso ntxawg Muas mus tuag phwj xaj na, tuag phwj xaj na yom. Nej plaub, nej pab laib ko thiab nej ob niam txiv ko thiab nej tus niam hluas ko phem dhau hwv lawm, nyob lub ntiaj teb no los tsis zoo dab tsi lawm, mus tuag phwj xaj na, tuag rau Hmoob na. Zoo ib yam li tias ua tsov ua rog luag, yus mus tuag phwj yus haiv neeg na. Es kom muaj kev sib hlub, kom muaj kev sib haum xeeb, kom yus tuag mus lawm ua rau luag nco yus na. Hauv lub ntiaj teb no tsis txhob nyob rau luag ntxub na, cia yus tuag rau luag nco zoo luag na mog. Ok, es kuv sob lus hnub no hais rau khub niam txiv nyob Vem Xeev Khuam no ces hais li no xwb, nej leej twg cov nyob ua no muaj qhov uas tias yuav xa tau kuv sob lus no mus kom txog ob niam txiv no ces, nim no khub niam txiv no na, ces nej pab share mus kom txog na, share mus kom txog rau lub thoob lub teb chaws Nplog, share mus kom txog cov no tib si, cov neeg uas lawv los li no na. Es kuv yeej Koob Xeem Yaj nyob teb chaws Amelikas, sab teb chaws Nplog ces kuv yeej tso zis tsis xav tig ncaj li na mog. Es qhia li ntawd rau nej, tej thaum kuv yuav tso zis ces kuv tseem saib saib lub hnub tawm sab twg ces kuv tig rau sab hnub poob xwb. Es hais li no rau nej na, kuv tsis yog tsis hlub Hmoob Nplog, kuv hlub Hmoob Nplog. Muaj cov ntxhais Hmoob Nplog tim nej, kuv pab lawv kawm ntawv maj ham vib thiab nyaj lais, nrhiav hauj lwm rau lawv ua ub no tib si ho. Tiam sis kuv tsis los teb chaws ko li, kuv pab raws li kuv pab lawm xwb na. Ok, qhov ntawm no yog nej hlub Hmoob ces mus tso ntxawg na. Ok, muaj li no xwb, thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj kev ncaj ncees na mog.